Nan theih bantukin kan Lai miphun chungah CNF chungah ralbawi bochan awk a tlak taktakmi timi Pathian nih kum 26 chung a nunnak a zuahmi ka zawn ah kan sin a phak tikah amah sinah caan kan pek lai. Kan dihlak tein amah sawmnak ah kan kut beng beng hna usih. Tuzan zan caan zong hi tete in caan sunglawi, caan ṭha an kan petu kan Pathian nih hmasa bik thangṭhat si ko seh. Hi ka lawm ngaingai, Canada i Ottawa i ummi dawtmi nu le pa, u le nau hna, hi bantukin miphun le ram ca biaruah ceih khan ṭinak hi kan nei lai ti kan theih tikah, hika kan phak tikah nan rian vialte kaltak in hika hmun nan rak phakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. I miphun nan dawtnak, ram nan tlaihchannak kha a si ti kan hmuh tikah kan tha zong a ṭhawng chin, kan lung zong aa lawm. Hi bantuk thil i khua a khang lai relmi hika hmunhma i Chinland Club rianṭuanmi upa hna nan cung zong tampi lawmhnak kan nei. Cun hika i an kan hruaitu, a ka bawmtu hika Pi Sui Chin cungah lunglawmhnak tampi ka nei. I atu nai hla zong kha atu nai kan pastor nih an kan phuah piakmi hla te si. Hihi 88 tein kan rak tlik lio hna. Kan nu le kan pa nih an kan siang lo. Kanmah zong nih kan nu le kan pa kan siang ve hna lo. Tete khan Kawl uknak chia ralkap pawl nih kah le nawn an kan timh tikah kan rak zaam hna i, khakha hi kan pastor te zong kan dihlak in kan rak zaam lio te i a phuahmi hla si. Tuten Hakha i CNF kan va luh tikah cun khakha hla an sak ah khan cun ahohmanh hi kan celh lo i, Hakha i ka vun hmuhmi cu ka hmuh le cangka mipi sinah ka mitthli a ha a ṭap a, ka mitthli tlami cu an kan thihtakmi kan hawi le kawm 88 ah khika Kachin ram ah panga nih an kan thihtak hna. Cun hika Bangladesh lei ram chung kan phak ah le tampi nih an kan thihtak hna i, nihin ah hin 80 leng nunnak kan i pe cang hna. I tuzan zan caan zongah hika hmunhma ah ka rianṭuanpi hawi hna, thihnak nunnak ah rian a rak ṭuantu ka hawi le kan hmuh hna tikah kai lawm. Zaangfahnak te hika mipi nih rianṭuanṭi hawi an si hna. Hihi miphun le ram ca nunnak pek in rian a ṭuanmi an si hna timi theihternak ah rak kan dirter aw ti ka duh ko. Anih hi 88 tein Kachin ram ah thihnak nunnak ah kum 3 chung ah chakhiah nu le pa, u le nau kaltak i rian ṭuanṭi kan si hna. Amah hi Pu Van Kip Thang hi si, kut beng hna u si lo. Cun Pu Sute. Anih hi Pu Sute kan ti i 88 tein Kachin ram tiang i a rak hramthawk tein ral hriamnam tlaihtu tein a rak kalṭimi kan si ve hna. Sumit Sute kan ti, kut beng hna u si. Ni Ceute ka ti lengmang i anih Bangladesh in training lei zongah a pum zoh bantuk si lo, a rak cak taktak mi si. Keimah nih a min ka sakmi cu Taih Ciat ka ti mi si. Kan rak bochan ngai mi si, tuzan zan caan zongah hi te kan nan hmuh tikah kai lawm tuk, kut beng hna u si. Hi nannih nih Nu Dim nan ti le ka khuaruahhar pah i, amah hi Nunu kan ti, anih hi Bangladesh zongah kanmah dothlennak kan rak thawk ah hin, dothlennak kan rak thawk ah hin, anih hi nu pathum pali te kan rak nei hna i, minung pa 100 lengpi, 200 hrawngah nu pali ah hin ai tel ve mi Nunu a si, kut beng ve hna u si. Anih hi cu staff lei zong kan hman, miakpi kahnak lei zong kan hman, rawl einak zong kan hman khawh mi si. No Kio Bik kan ti, anih zong hi kanmah hna he Bangladesh tein thihnak nunnak te ah hehchet tiah rian ṭuan i meithal tlaih bu tein rian a ṭuan ṭimi kan si hna. I tuzan zongah hi tete in kan hmuh caah tampi lawmnak kan nei. Anih zong hi nan theih cang ko lai. Kei nih cu Lingling ka ti i, anih zong Bangladesh te ah rawl lo ti lo in saupi rian a ṭuan ṭimi kan si hna i, hika hmun Ottawa hin ka rianṭuanpi hawi an tam bik rua tiin ka hmuh i, atu zongah Chinland Club zong hehchet tiah ai pekmi kan hmuh tikah tampi lawmnak kan nei. Khut beng hna usih. An rapi rua lo, a dang nizan te hna, a dangdang ka va kalnak ruang tampi ka va hmuh hna i, kan unau Falam lei hika zong ka hmuh ti hna tikah kai lawm ngaingai. I u le nau, nu le pa u le nau hna, tuzan zan caan i a bik in ruah kan duhmi hna cu Chinland, Chin miphun nih nangmah thengte an herh ve ko ti kha a topic a khawng sinah tar ka duh ko. Khawng sinah tar ka duh. Chinland nih nangmah an herh ko ti kha. I kum 26 chung hriamtlaih in CNF nih dothlennak a tuah tikah hin, hriamtlaih in dothlennak a tuah tikah hin, hriamtlai paoh hi an dik maw dik lo, a hmaan maw hmaan lo, kan miphun caah a dikmi policy a kalpi maw kalpi lo ti hi i fiang ta hna usih ti ka duh ko. Tuzan ah fiang cekcek tein i ruah hna usih ti ka duh. Si ahcun na fian lo ahcun fian ding kan i zuam hna lai i, kan i fiang ko kan ti si ahcun rian ṭuan ṭi hna usih ti zong kha sawm chap kan duh ko hna. I kan hmuh tik hna ah kai lawm, cun ka ṭah ha zong chuak. Zeicah ti cu hika hin ka nu le ka pa zong ka hmuh hna. I ka Chinram kan rak tlun ka ah hin kan rak har tuk hna i, rawl lo ti lo in kan um hna i, i kai Aizawl i a ka cawmtu. Sorry. Utial zong ka hmuh tikah kai lawm. I kan pu hmasa bik a simi kanmah i vice chairman an kan ṭuanpiaktu Pu Sang Hlun a nau he an si hna. Rak ka theithiam hna u law. Hitihin hi khua hi ram ah hin kan um lai ti zong hi kei nih cun pakhat hmanh ka tuah kho lo. Hi bantuk ram ṭha zong hi ka rak phan lai ti i ramtang kan um lio ah hin pakhat hmanh ka lung ah um lo. Asinain a caan hi aa vun thleng thluahmah tikah Pathian in kan dawt i hika hmun ah kan hmuh tik hna in tampi lawmhnak kan nei. CNF nih hin meithal kan tlaih tikah u le nau hna, kei hi meithal tlaih hi ka duh lo. Ka hua ngai ve. Meithal cu ti a chuak lo i mei a chuakmi si caah mi thihnak si, mi harsatnak a pemi si. I meithal tlaih hi ka duh lo ngai ve. Atu bantuk tein, nanmah bantuk te hin siangkai zong ka duh ve, cacawn zong ka duh ve. Hi bantuk ram ṭha te a um i ka nu le ka pa, ka chungkhat, ka rualchan cingla, ka Khrihfabu te zong hi pekchanh ka duh ngai ve ko. Hi bantuk tete hmunhma phak cio i mah le unau rualchan cingla kan kaltakmi hna, kan nu le hna, CD ah khatter kuat hi ka duh tuk ve. Amah belte Mi nia kan ti kho lo. Zeicahtiah cun hriamnam kan tlai cang hna. Hi CNF nih hriamnam kan tlaih tikah hin hika a rami vialte chung zongah nan um ko lai. Hi hriamnam kan tlaih ruangah thihnak a tongmi chungkua nan um lai. Hremnak a tongmi chungkua nan um lai i thongtlak chungkua zong nan um lai. Zaangfahnak tein hi pawl ka pe rih hlah u law ti kha kan nawl duh ko hna. Ei le din ah kan ra lo i ti. Su te ka kan khap dih ko hna. A herhmi rian kan ṭuan hna lai i a herh deuh tu kan i chim hna lai. Mi 10 leng lo kan um ko i tuzan zan khat te cu zei kan ti hnga? Ka te kan rak um piak le rih law. Tunai ka rak chim bantukin kan Khrihfabu te zong rianṭuan kan duh ve. Kan sang, kan tlang te zong ngaknu tlangval he thlacawn kan rak duh ve ngai. Hlaremh ṭhaṭha cawn i nu le pa hmaiah biakinn ṭhaṭha mipi hmaiah hlasak zong kan rak huam ngai ve. Christmas caan le bang ah hin cun inn lei kan ngai ko, kan khua hi kan ngai ko. Zeiruangah dah hitin kan tuar? Zeiruangah dah minung pakhat kan si ko i kan duhmi kan tuah khawh lo? Zeiruangah dah minung kan si ve cio ko kan nu le kan pa kan um khawh lo? Zeiruangah inn le lo te, thlamchia te kan neih ko zongah kan um khawh lo, kan ṭuan khawh lo ti kha fakpi i ruahnak si ti ka duh ko. Caan CNF nih hriam kan tlaih tikah atu nai ka chim bantukin hi ruangah hin tampi harsatnak a tongmi chungkua nan um ko lai. Hika hmun ah CNF nih hin hriam kan tlaih tikah hin mah hna chungkua hi ing seh, hi hna peng le tlang hi ing hna seh, hi miphun hi ing hna seh timi policy pakhat hmanh kan nei lo. Anih thengte hi thong tla seh, anih theng hi thi seh, policy kan nei lo. Ni kan ton cuahmahmi hi hriam kan tlaih ruangah thong a tlami zong kan um lai, a thi a lomi zong kan um lai. Hremnak phuntling a ingmi zong kan um ko lai. Hi vialte a tuarmi vialte hna kan duh i nan in nan tuarmi si lo i miphun pakhat le pakhat raldohnak a chuakmi si, accident si caah hi cu rak kan ngaithiam hram uh. A tuarmi hna, innchungkhar hna, rualchan cingla hna, unau hna, hika a rak chuakmi hna, hi bantuk a tuar ingmi nan um si ahcun rak kan ngaithiam hram uh. Atu nai ka rak chim bantukin accident in a chuakmi thil vialte hi a si. Hi CNF nih hriam kan tlaih tikah hin kan dik maw dik lo, kan hmaan maw hmaan lo ti hi vun zoh tuah hna usih ti ka duh. Si ahcun mizapi nih an duh ko i, mizapi nih an support ko i, mi pakhat nih pahnih nih kan duh lo sual ahcun zeitin a lawh hnga? Nihin ni ah CNF nih hriam kan tlaih tikah 88 in kan rak thawk i nihin ni tiang ah hin ahohmanh bawmtu kan ngei lo. Zei bantuk ram lian le miphun lian zong nih an kan bawm lo. Hriamnam zong an kan bawm lo i ei le din zong an kan bawm lo. Nihin ni tiang hi tete kan dir khawh i vawlei cungah Chin, vawlei cungah Chin ti an kan theih hna. Vawlei cungah CNF ti an kan theih hna. Vawlei cungah CNA ti an kan theihnak hi hika kan ram chung i nu le pa hna le hi ramleng i a rami nu le pa hna nih nanmah nih nan kan pekmi si ko. Nanmah nih nan kan pekmi rawl, facang, phaisa in nihin ni tiang nan hmaiah hi tete kan nung i bia kan chim khawhnak a si. Kan i lawm. Aho miphun dang nih an kan bawmhmi um lo, kannih CNF, CNA hi. Nanmah peknak thotho nihin ni tiangah kan dir kho. Nanmah peknak le nanmah cawmnak thotho nihin ni ah hitin bia kan i ruah khawhnak a si. Cacun hi hriamnam kan tlaih tikah hin zoh hna usih law, CNF ho aw, hika hmun ah hriam nan tlaih i Midang aho taingta hman nih hriam an tlai lo i CNA, CNF nanmah lawng nih hriam nan tlai. Cu ruangah cucun kan tem i cucun thong kan tla i cucun kan ing. Nan hriam tlaimi a dik lo. Nan hriam tlaimi thlah u law hi sit ana sin, the data sin surrender tuah u nan kan ti si ahcun, nan kan ti si ahcun nan dik hnga maw? Nanmah ruangah kan ing tiah a dang hohmanh nih hriam an tlai, nanmah lawng nih nan tlaih caah kan ing, kan tuar nan ti ahcun nan dik hnga maw? Nihin ni ah hi hriamnam kan tlaihmi hi kanmah CNF, CNA lawng si ti lo. Kanmah hna kan chuah hlan in kan pale Kawl cozah nih, Kawl uktu hna nih an kan hrem ruangah U Nu chan in Naingaro bata di Buddha bata phiami a ti le cangka in taingta vialte hriam an rak tlai dih. Kanmah i kan pale nih ti kan minthangmi kan rak theih ngaimi hna. Kum 21 i vawlei cungah parliament ah a kum no bik tiah kanmah Chinland, Chinram, Laitlang hmanh ah a minthang i kan rak uar ngaimi Hrang Nawl hna. Ralkap lei kan rak uar ngaimi Colonel Sun Kha Phau te hna nih hihi cu a dik ti lo, Kawl pawl hi an dik ti lo tiah hriam an rak tlai hna ramdang ah. Sinain khalio caan ah Colonel Sun Kha Phau siseh, Pu Hrang Nawl siseh, kan Chinland le kan Hakha Thantlang pi nih kan rak uar tuk hna. A hlawh in a min in kan rak hlawh hna. Amah vete ramtang an vun luh i hriam an vun tlaih tikah khalio kan nu kan pa hna nih Hrang Nawl te, Sun Kha Phau te kha an bawm a bawm lo. Kan history kan zoh hau. Kan rak uar ko tukmi mifim hna nih hi kan miphun caah rian kan ṭuan lai ti ramtang an luh tikah kan miphun hna nih Ne Win sinah kan ṭang. Kawl thotho kan rak bawmh ṭhan hna i an tlaih hna i an dihlak te an ṭaw hna i revolution nih voikhat Chin miphun nih a cat. Voikhat Chin miphun nih i bawmh loin Kawl kan rak support hna ruangah kan dothlennak, Chin miphun in dothlennak a cat. Tunu ah 74 hrawng ah Media Salian Zam ai ti. Siangngakchia mithiam mi hngal nih Karen ram in hriam an va lai, dothlennak an tuah tikah kan Chin miphun thotho nih kan rak bawm hna lo i kan rak report hna i Tedim Tonzang nih an tlaih hna, minung 30 leng dawh an dirter hna, an kah dih hna. A voi hnihnak dothlennak kan cat. Voi hnih dothlennak kan cat. Nihin ni ah CNF nih, siangngakchia nih hi dothlennak hi Kawlram in ai thok i, Rangoon in ai thok i, tlangcung mi khuate tiang ralkap uknak kan duh lo tiah kan au len tikah zei in an kan leh, hriamnam in an kan leh tikah a zeihmanh a nei lomi hi siangngakchia hna pawl hi thim fafa khat hmanh hriamnam a nei lomi meithal hi an kan kah tikah a ti awk, a thim awk kan thei ti lo i hi hriamnam hi kan i tlaih. Cacun nihin ni ah hriamnam kan tlaihmi kanmah Chin miphun CNF, CNA lawng kan si lo. Kawlram chung ummi taingta vialte, Kachin, Karen, Mon, Rakhine, Kaya, Kayin, Pa'o, Palawng tiah miphun pohpoh nih nihin ni ah hriamnam an tlaih i nihin ni tiang an doh. Taingta lawng nih kan doh maw? A si lo. Khalio i ABF, BFD, Kawl siangngakchia, Takado siangngakchia, mino vialte nih hriamnam an tlaih i minung tampi nih an doh. Nihin ni tiang an doh rih. Hi uknak hi nihin ni tiang an doh rih. Nang kha zeidah na dir? Kan dirhmun kan i theih lai. Cu lawng si lo, Aung San Suu Kyi ai timi nih nihin ni tiang democracy ka duh ko e tiah a doh i nihin ni tiang a tlaihkhan i a doh rih. Ka chim duhmi cu Kawlram chung i minung a simi, mifim a simi, party na ngai miphun vialte nih kan doh tinak si. Kum 2007 ah hote le an chuak i phungki vialte an doh dih. Phungki zong nih an doh hi cozah. Phungki zong nih an doh. Nang kha zeidah na ti ah? Kha zeidah na ti ah? Ai thawh ṭhan i Ai thawh ṭhan i Asia ram kan zoh lai. Asia ram hi ram 10 te kan si. Hi Asia ram vialte nih nihin ni tiang na uknak mipi cungah pe, na uknak hi a dik lo tiah nihin ni tiang pressure a pek. Hi Europe ram vialte nih ai thawh i na uknak hi pe, mipi sinah pe tiah a chim peng, a rel peng rih nihin ni tiang. Sipuai zong a phih kha. A thazaang a ṭhawng bikmi America le UN zong nih nihin ni tiang thleng a ti. Ka chim duhnak cu kanmah CNA, CNF Chin lawng kan si lo dawkaw hi dothlennak kan tuahmi. Minung ai timi, cozah ai timi, a hmaanmi, a dikmi pohpoh le biaknak lei upa vialte le anmah phungki man nih a do cangmi, aana sin mi a thattu, biaknak zong an kan thattu, kan nunnak zong a thattu, kan phung kan lam kan zin cemu, kan ca a zeizong vialte thattu hi cozah, vawleicung zong nih a huat tukmi cozah, dictatorship, sit aana sin, ralkap uknak kan doh tikah ni nih kan hmaan kan ti. Hodah a hmaan lo ti? Kha zeidah na dir? Kha zeidah na dir? Kan hmaan kan ti. Hi na kan hmaan kan ti duh cu zeidah si? Hi Kawl U Nu chan in, Ne Win chan in, Than Shwe chan in, Thein Sein chan. Hi vialte kum 60 chung an kan uknak Kawl miphun nih zeitik ah dah kanmah Chin miphun taita hi level in an kan zoh bal politic ah. Zeiti hmanh ah level in kan chiah, a tang lawngte an kan chiahmi an rak si hna. Sana hi ni ahcun vawleicungpi nih hitin an kan bawmh cio tikah a celh ti lo i Thein Sein nih kum 2011 ah ngingchia i hi kan ram i simi vialte, thil a kal ding vialte hi kha ra uh. Chin Amyotha Letnakai Khawngsaw Mya an kan ti. Cabuai cungah kan i ceih lai e ti. Ka chim duhnak cu kanmah na kan chuah hlan i Kawl cozah ai timi vialte nih zeiti hmanh ah level ah an kan chia lomi, a tangah an kan chiami, ni nia politic ah kan i ceih lai ti tikah cun anmah nih an kan bawm tinak si. Cun kan dik kan ti. Miphun ca rian kan ṭuanmi hi kan dik kan ti. Minung hi zat kan thih zongah hi kan thih phu kan ti. Kan i ceihnak. Nang kha zei kan ti ah? I fiang. Nang kha zei kan ti ah? Hi dothlennak hi vawleipi zong nih a ṭha lo a ti. Tuzan cu fak deuh in kan i ti tuah lai. U le nau hna, Hakha, Thantlang, Falam, Tedim, Tonzang, Kawmyo le Kalay Valley ummi Chin miphun vialte nih kha lio ah 18 ah hi kan fa kan nau le cu a chuak lomi nan um lai. Hi kan chuak dih lai dah. Kan duh lo tiah kan rak au dih cio kha mu. Kan au dih hna. Amah belte khuaza ram khi kan kal, ram chung zongah, ram leng zongah Khrihfa kan derh hna, pastor kan sin hna. UN kan sok kan ra. UN na sok lio te kha, UN na sok lio te kha. Hi kan Khrihfa upa ka ṭuan lai te ni in man ai thawh. I ruat uh. Nu bu upa ka ṭuan lai na ti maw na khua na rak thawh. Pastor ka ṭuan lai ti maw na khua na rak thawh. Na khua i na rak thawh lio li na dirhmun ka ruat. Zei ruangah dah hika hmunhma kan phak tikah Khrihfa upa kan si hna, nubu upa kan si hna, pastor kan si hna tikah CNF cu e nan kan ti. CNA cu e nan kan ti. Ka ngaihchia ngai ve cu. Ni ni ah Chin miphun umnak ram ka phan pah ding lo. Hika Canada hi a donghnak ram nan si. Kai lawm. Nannih cu biakinn tete hna phungchimnak nan kan pek. Biachimnak tete hna nan kan pek. Nan cungah kai lawm taktak. Ka mitthli a ha lak in kai lawm. CNF cu zei kan si le, CNA cu zei kan si le, nan kan pek duh le. A zei he nan kan ṭhen hnga ti awk ka thei. Refugee kan zoh rih lai. Refugee timi cu keimah nak Mirang ca nan thiam deuh. Kawl holh cun ဒုက္ခသည်, စစ်ပြေးဒုက္ခသည် ti si ko. Lai holh cun ralzam ti si ko. Ral a zammi ti si ko. Refugee phak hna i uar tuk ding kan si lo i. Refugee kan phak hna hi i uar tuk ding miphun kan si ahcun ṭih kan nung kha kha. Ralzam ti si. ဒုက္ခသည် ti si. ဒုက္ခသည် sinak ai uar tukmi miphun ah kan si sual hnga maw ka ti timi ka thin ka phang. ဒုက္ခသည် chapchap hi khan kohhran vun tuah chapchap, ninghngal rih chapchap cu a poi taktak ka si. Ni ni ah nangmah zong hi tapung na si, keimah zong, keimah lawng ka si lo, Kawl i an chimmi ah aw. Zeiruang mi ka chim? A liam ciami kum nga ruk ah khan na tlung ngam hnga maw Kawlram ah? Na tlung ngam lo. Zeicah Chin Khrihfa ai timi pohpoh, refugee a sung i ramdang phanmi pohpoh cu Kawl lungthin ah, uktu hna cozah lungthin ah tapung nan si. Tapung nan si. Kan i khat, ai khat komi kan i ṭhenmi kha a poi. Ai khat komi kha kan i ṭhenmi kha a poi, rian kan ṭuannak ah. UN ah zeitin nan tla na ṭial kha? UN ah Khin Nyunt le Than Shwe uknak a ṭhat tuk ruangah, hi hna uknak hi an ka dawt tuk ruangah UN rak ka pe law tiah na ti bal lai lo kha kha. Zeitin nan na ti? Hi uknak chiapi nih hi an kan thawn, an kan thah, kum thiam lo an kan tuah, quota an kan sui. Kan nunnak hi ṭih a nung caah refugee ka sok e, UN aw tiah na ṭial kha a theih tuk hi Than Shwe le ka tu Thein Sein te pawl nih. Kha khan na ṭial hi na phak khan cun tapung na si cu. Pastor zong tapung kan si, Khrihfa upa zong tapung kan si, nubu chairman, secretary zong tapung kan si dih, mino zong hi kan fale tiang an si. Ziah hi kan i theih lo le? Ziah hi kan i theih lo? A dikmi rian kan ṭuan, a hmaanmi rian kan ṭuan pei, UN nih Chin tiah an kan pom cu ni ni ah. Cu hlan vialte kei theih ning ah Hakha hna kan um lio ah, Rangoon hna kan um lio ah, ramdang a kal khomi cu a si kan pale kha kutdong rel khawh an rak si hna. Kei ka theih ning ah cu kan pa David Van Bik, Doctor Hre Kio, anmah pawl lawng hi ramdang ah a kal khomi minung ah kan rak hmuh hna. Anmah pawl refugee man kal a si lo. Fimthiamnak an kal. Cu ve bantuk upa tampi an um lai. Sana an tam lai lo. Kutdong rel khawh an rak si lai Chin miphun ah. Sana ni ni ah aho paoh kan phan hi a ruang um cu, a ruang um cu. Zeidah a ruang si? Dictatorship kan duh lo tiah Chin miphun nih hriamtlaih in kan i kah tikah khuate kip, myone pakua khuate kip CNA kan luh tikah he kan i kah hna tikah an kan dawi tikah ya pa le pa an kan kah ko lo. An kan kah khawh lo tikah zeidah an tuah? Chin miphun kan u kan nau kan nu kan pa Chin a simi paoh khua paoh kha sita tlaih le hrem an si. Hi ruangah hi kanmah ruangah hitin an tlaih cang hna hi tiah kan ti hna tikah Kan pu le nih zeidah an tuah? 98 ah meeting kan ṭhu. Kanmah ruang thong an tla cang, kanmah ruang hi umnak an nei ti lo, zeitin ah kan tuah lai? Phaisa nih le kan nei lo, zeitin ah kan bawmh hna lai ti. Si ahcun tli cio ko hna seh law, an phaknak lam ah humhimnak pek khawh ding kan i zuam lai tiah 98 ah policy kan rak nei, CNF nih. 98 ah hi refugee policy kan nei i 99 Guam ah minung 900 an phan khi. Guam i minung 900 a phanmi kha America cozah nih hi hna hi lu kong pu te an si hna, an kuatmi hna si. Ca cun hi hna hi ka khek ṭhan hna lai tiah Khin Nyunt sinah a chimh cang. Ai lawm tuk Khin Nyunt nih khan. CNF nih zeidah kan tuah? A si kho lo hi cu. A si kho lo. A kherh ahcun thong thlak dih hna lai. Mah cun hi hna hi sitke dokhah te an si, refugee an si, rak kan pom cio u tiah a hmasa bik ah Doctor Andrew Ngun Cung Lian kan thlah mi si. A pahnihnak U Zong Tung Mung, Salai Bawi Lian Mang, tu CHRO khi nan theih lai. Anmah hna an i vai zuam. UN an ton, America an ton. Ralkap cozah nih bata i sipuai luhmui miphun kan miphun an hremnak vialte an chuahmi ca an va pek hnu lawngah, kan rak theih ko hi ta. Khin Nyunt kut chungah rak pe ning law vawlei cungah hmual kan pho ṭum lai, van ṭhet. Hi ma kan rak theih lo tiah Guam vialte an dihlak in America an luhnak si khi. 99 Chin miphun i refugee a hmasa bik kan awngnak si. A pahnihnak si ahcun khika khi ca an dih cang i atu hi tampi an umnak cu Malaysia an ti. Malaysia ho le kan thlah? Salai Cung Bik, Doctor Sui Khar, Salai Bawi Lian Mang. He, an i va zuam, zeitin refugee hi ka an um khawh lai ti kha. An zuam, an zoh. UN an va ton hna. He, an zuam i ahodah an hman, mah lio ah pasal ṭha Khen Sang an rak hman. Kum 2001 hrawng i Malaysia ummi nih nan theih lai. Kha lio refugee sok uh kan rak ti hna lio ah ahohmanh kan sok duh lo. Zeicah Malaysia i inn chung i phaisa kuat kha a rak ṭhat tuk lio si. Refugee sok cu tlaih le thih si. Ahohmanh nih an duh lo i refugee sok kha cakei kha pulh ah an rel. Aho nih kan tuah, aho nih a sok? Thlantlang ah CNA kan nau le Kawl ralkap an i kahnak a bawm an ti. Hi kan farnu Sui Tlem tuzan lawng kan hmu kho hi. An tlaih, Thlantlang pi an kap hi. Thong in an kuat kum 3 chung, thongtla Monywa. Hakha ah Dawt Thluai tu Norway ah um khi. Kalaymyo thong an thlak. Lukhuang, Kitchen ah um khi. Hi hna pathum thong an thlak hna. Thlantlang Hakha pi an ṭap. CNF nih le zeiti awk an thei ti lo. An vun chuah tikah Malaysia an va kal. Anmah he kha nannih cu thongtla vai in si tiah hawi an duh lo tikah hi a awn khawhnak ah tikah UN an sokter hna lai an ngah. Anmah hna pathum thawng hi a hmasa bik ah hi kan farnu Sui Tlem hi a ngahmi si. America hna pawl cu an i uah pah i, hi kan farnu Sui Tlem hi zan fatin nan biak i nan biak ta lai, nan it lai ka ti. A lam kha maka khan a awng si ti kha kan theih hau. Kan theih hau. Refugee hi ka nu le ka pa phaisa an nei i ka inn ka lo ka pawn khawh i phaisa an ka phan na ti si ahcun nai palh lai. Phaisa neimi refugee phan ti si ahcun kanmah na phaisa neimi Kachin, Karen, Shan, Kawl an tam tuk. Kan nih hna cu anmah sin phaisa nei cu chim awk um lo. An phan dih lai hi. Phaisa neimi refugee phak ti si lo. A cheu nih an i thawh, kan sifak lo pei refugee kan phak ko cun ti. Sifak mi refugee phak si lo. Kanmah nak a sifak deuh Ethiopia ram an tam tuk khi. Somalia ko. An phan dih lai. Kha kha a si lo. A ṭuan tu mi thil hi ai kap i ai hrem cang i, khikhi phit a si ruangah UN na khawh theihter khawh dingah kan i zuam lo. A cheu nih nan thawh lai, kei cu refugee ka sok lo i, khi ka phaisa he ka kuat tikah ka phan i ka ngah ti hlah, asylum na sok ṭhiamṭhiam, refugee na si. Thil hi kan theih lo tikah fak tuk kan chim tawn i, fak tuk kan chim ve cang maw? Ka chim duhnak cu hi tete lam awn tikah hawi le kanmah hlan nih kum 60 chung dothlennak a tuah ti, ziah a dang tainta an phak lo. Ni ah a dang tainta nih an kan ti cang si, Chin pawl hi. Nan inn lo zong pakhat nan kang lo e. Nan miphun zong pakhat hmanh an thi lo e. Tlaihhrem zong an tong lo e. A bubu an thah hna i khawl ah an thlak zong kan theih ṭung lo. A zeidah hi zong zong refugee nan umter hna ti si cang. Ka chim duhnak cu, ka chim duhnak cu, hi vialte kan thil tuahmi hi policy lo in tuah khawh si lo. Miphunpi nih policy kan nei. Hi chungah hi a phanmi si. Hi kan i ciang ngaingai hau. Mah ca cun hi u le nau hna, hika hmun kan phak tikah refugee timi ngai i uar hlah u. I uar cetcet lai u cih. Pathian thluachuah a pit sual lai. Pathian nih kan miphun hi kan Chinram ah, Kawlrampi ah a sifak bikmi Kawlram si vawlei cungah. Vawlei cungah a sifak bikmi Chin miphun kan si. Hi cungah amah tein nu le pa hna thlacamnak, mitthli tla he zan khuadei thlacamnak vialte a leh tikah khuate pa zong kan phan. Khuapi pa zong kan phan, sifak pa zong kan phan i phaisa nei zong kan phan. Hi kan phaknak hi Pathian nih an kan phak than a chan a um. Canada nih a lak cu Canada cozah nih the desert si a doh tinak si. America nih Chin refugee a lak cu America nih ana sin a doh tinak si. An doh, an kan doh piak tinak si. Khatalei politic le nainai lei kan zoh ahcun dothlennak, Chin dothlennak kha an kan bawmh tinak si. A ti mah an kan biuh tinak si. Mah nih cun mah CNF cu zei le cu le khan in ti. Nan tlung lai, a timi nan um ahcun. Si ko lo maw pa? Tlun dih ding si ko. Khakha, hi a hmaanmi thil si. Norway ding na Germany vialte nih an kan lak kha cu hi kan dothlennak, Chin miphun dothlennak kha a tihmat a piu i hi ruangah a harsatmi Kawl nih a hremmi nak kha an kan auh tikah Kawl cozah a thlaknak si, a dohnak si ti kan i fian hau. Ca cu hi kha a phanmi vialte hi tapung kan si dih. Kan i khat eh. Kan i khat eh. Hmailei zei kan ti hnga, nubu kan si ah, Khrihfa upa kan si ah, a thei lomi cu rak kan chimpiak u. Kan i khat. Hi, kan pastor zong tapung si hi. Kan Khrihfa upa zong tapung nan si dih. Chairman ka si, kei cu ka si lo ti hlah, va tlung ca. Na ken an thlai lai, thong an thlak colh lai. Ahohmanh kan i phet kho lo hi. Ahohmanh kan i phet kho lo. Hika kan um tikah, hika kan phak tikah, ramdang ka kip, khua kip in kan rak phan nai. Khua kip in kan rak phan nai. A herhmi kan pa hika hruaitu a phan hmasami nih, kannih Chin miphun Lai ai timi te hi kha hmun khat te ah thlacam ṭi hna usih. Chiatni ṭhatni i bawm hna usih, kan lunglennak, kan ngaihchiatnak hi i tuarpi hna usih law, i kawp hna usih law, hika hmun te hmun khat te Pathian thangṭhat ti usih tiah, hmun khat te lawng kha, hmun khat ca te Khrihfabu nan rak der i mah Khrihfabu kha a vun lian, a vun lian tikah kha zei maw Khrihfa upa kha tan sui si ta na to si a poi taktak. Khika ana sin ka ka han nai put cu hi. Cu nge kha he na hei ti cu. Hika i an phaktermi kha na tlolh dih. Tikah bu tampi kan i ṭhen hna tikah cun Kawl kan bawmh, ana sin kan bawmh ti kan i fian lo a poi ko. Nangmah na lungkhawn ruangah, Khrihfa upa na lungkhawn ruangah, nubu upa na lungkhawn ruangah kan i ṭhen hna te kan fale an i ṭhen lai i kan fale hi miphun tlau an si dih lai hi nangmah liang cungah um hi. Miphun tlau hi Pathian nih duh lo. Ngawl dih uh, Khrihfa upa zong na thiam lo cun ngawl. Ṭih kan nung nihin ni ah. Na lungput hi ṭih kan nung. Hika na phakmi cu refugee. Khrihfa upa na ṭhut i na lungput. Mah na lungput khin na ṭhum lo tikah kan fale khi an i ṭhen dih lai, an i komh lo tikah hi miphun an tlau lai hi. Zeitluk na ṭih nun. Miphun tlau kan duh lo nihin ni ah. Ya hi tin nan um. Khrihfa upa hna cu e, training kai hau e. Training kai hau e. Zei paoh hi training kai hau. Sia na piah, na pih phuh rong, ni na ciah an ti ko. Na pih rawh ko man ah hin, cawn hau. Nang Khrihfa upa si tiah cawn lo in ralṭha ngai na rak ṭhut i, kha zei maw khua na khan mi cu ṭih na nung tuk cang. Ngawl. Ngawl. Si ahcun Khrihfa upa ka ṭuan ko lai na ti si ahcun training ka kai lai ti ta. Khrihfa upa training kai lomi Khrihfa upa ṭuan cu kan Chin miphun caah ṭih nung, kan biaknak ca zong ṭih nung. Hi hi ti kan theih lo. Ngawl uh. Na ngawl ka ṭha deuh. Kan fale an tlau lai hi. Nangmah chimchap. Na duh le nangmah tlau ko. Kan fale tlau kan siang lo. Kan fale tlau kan siang lo. Na duh le na lungkhawng telh tu khan um ko ka hi. Kan i herh hna lo. Kha bantuk kha. Kan fale hi kan zawn kan ruahmi si. Miphun tlau kan duh lo, Chin miphun hi. Khua ruat hna usih. Miphun ah dir hna usih. Miphun ah dir hna usih. Khrihfa le Chin miphun, Chin Khrihfa ai ṭhen kho lo. Zeitik hmanh ah ai ṭhen kho ti lo. Ṭhen hlah. Ṭhen hlah. Keimah hi minung ka si. Keimah ka ṭhen hau. Keimah ka karh hau. Keimah ka fim hau. Keimah ka rum hau. Ka rum hau, ka fim hau, ka thiam hau. Keimah ka rum, keimah ka thiam lo, ka biakmi zong a rum lai, a thiam lai, a sang lai. Cu nan ṭhen cu nangmah lila daw zeitin dik na ṭhen hi kan theithiam hna lo. A zei le nan ṭhen mi hi? Ai ṭhen thiam lomi si hi, hitin a kal ding si. Mi nih a vawlei lei nan kan ti, nan kan ṭhen dih. Zei thluak na si mi hi? Kawl pa thluak dawh nan i ken cu. Kan pupa hna kha kei cu ka pi ka pu hi Lai phung um an si, ka hmuh ta men hna. Hlan lio kan pipu hna kha zoh u, bial an kei ko, lupawng na pawng ko, Jesuh an thei lo. Bial an kei ko, lupawng na pawng ko, Pathian an thei lo, piangthar an ti lo, thlarau an ti lo. Amah vete an fiang lo. Mah kan pipu hna kha Pathian an thei lo, piangthar an ti lo, an fiang lo, lih an chim lo. An inn lianpi an sak, inn te kha khin an chiah tak, lo ah an kal kho. An neihmi a bawm tein an thil neihmi ngun tangka te kha an kal kal kha thli le ruah le mei phan ah banhla bul tang te an chiah ko, a tlau lo. Kan pupa hna chan ah hin amah khan tawh zong an nei lo. Kan pupa chan ah hin atu bantuk BTh, PhD, MA an nei lo. Ziang sifak ngakṭah an daw. Sifak ngakṭah an daw. An khua, an peng, an tlang i ramri vialte an thei dih. Thingkung saram an dawt. An kilve. Mirang zong an doh, Japan zong an doh, Kawl zong an doh. Nang nihin ni ah ka piangthar le ka thlarau e tiah na au siang. Ahodah na doh nihin ni ah? Dohtu zong na nei lo cu, nangmah le nangmah na doh cu. I ruat hmanh. Nai doh hek, nai ṭhen, bu nai ṭhen. Na thawh le Falam le Hakha le Thantlang le Tidim le Tonzang le na au chapchap. A pawtmi tu cu Zophei le Lautu le ti kan au hoi. Zophei mah cu a niam i a sang le ti si. A buai. A zei ti thiam kan thiam hnga ka ti. Ruat u, kan rian si maw mi hi? Kan rian si maw? Kan pupa hna cu takhan an si tikah an khua, an peng, an tlang i puai pakhat an tuah hmanh ah hin a tlangpi in an sawm hna. Sa tampi an thah, lunglawm te an ei ṭi hna. An khua i ngakṭah sifak hi ai thei lo. Khuapi in an bawmh hna. Nihin ni ah ka thlarau ko, ka piangthar ko. Kei cu ka piangthar e, kei cu ka thlarau e ai timi kannih Chin miphun hna, zia na tala siang tam tuk kan neih e. Va tlung u, Thantlang zong nan hmu lai. Falam zong nan hmu lai. Myo ni pakua na tala kanmah Lai ai timi ngakchia tete, awkata, awkata, wasika, manoka te zinglei 4 an au thluahmah cu na ngaihchia lo maw? Na ngaihchia lo maw? Ni a te hi kan fale hi tin man an tlauter rih hna lai. Kei cu ka ti ko. Fiang te kan ti rih hna lai. Khrihfa upa i ruat u. Nanmah hi ka cun Khrihfa upa training pek ning kan pastor te an thiam tuk. Bible siang kaimi pastor paoh an thiam dih. Kan pastor te hi ṭha tein Bible siang a kaimi hi politics zong an cawng. Subject ah an nei dih. Ca an relmi hi bantuk an nawl hi hruainak minute mei le an chimmi hi pulpit cung an chim le cangka zei le nan ti. Ai vawlei tuk, ai thlarau lo nan ti le an ka nan phih hna hi. Pastor tampi hi bia an chim ngam ti lo. Kha zei maw nangmah nih ai thlarau lo le ai vawlei a ti na hei sawh ve. Zei le na kai? Zei le na kai? Khrihfa upa nih he kan hei soi ve hna. Kai hmasa Khrihfa upa training. Khrihfa upa training na kai lo cu Khrihfa upa ṭuan hlah. Kan miphun a him lai. A tam zong nan hau lo eh, kan zoh hna hi. Pastor pakhat le upa pahnih nih a kal ding hi. Rian zong nan nei lo ah. Zi motor nan mawng rian nan ṭuan nan rak kia. Nan va kal ṭhan nan rak kia. A zei pipa ceih ding zong um lo mi hi. Cun nan hei ṭhu i nan si peng. Hi tluk nan rian tam le hi tluk nan menh lo le hi tluk nan rethei ah Khrihfa upa ta tampi nan hei ṭhu nan si peng caan nan kir ṭhan. Sik ding zong um lo. Mi nan tam paoh ah nan i si, tlawmpal nan i ṭhen lai ti ka phang rih. Ramdang ah hin an um len cang. Ca cun zei kan ti hnga, khua ruat u. Zeicahdah hika hmun kan phak? Kan ruah hau. Tunai kan chimmi kan pipu hna kha ca an thiam lo dakaw, ca an cawng lo dakaw. An peng an tlang, an khua an dawt, an ram an dawt, an vawlei an dawt. Thingkung a pelte hi va tu hmanh a duh lo kha lio kan pupa hna nih. Ni ah kan zia hi tah a dik maw? Kan miphun hi kan zia tah a dik maw? Ca cun hi ram kan phak hi, hi ram kan phak hi Pathian nih a duhnak um. Israel fa kan ti hna hi. Pulpit cungah cu Israel kan ti hna hi. Israel cu Hitler nih a rak thah hna i tan Vawlei cung khuaza tli ve, atu kanmah bantuk tein ram ṭha ṭha an tli ve. Sinain Israel cu ram kip an tliknak ah an holh, an ca an philh lo, an biaknak an philh lo, an ram an philh lo, Israel ram te. Ram kip an tli ciammam i an holh an ca he an dirpi, atu bantuk fimthiamnak an i zuam, rumnak le an i zuam i an i bawm ciammam i Israel khi a fate Israel khi an vun bawm ciam, nihin ni ah Israel an i ti cu. Nang na bawm maw? Pulpit cu nang cu Israel le aya na hei ti, na hei khuang len. Na bawm maw? Na miphun caah, na ram caah Israel fa ai timi hna a bawm lomi nan si, tu hnu ahcun Israel lang aa kan ti cang hna. Tuahsernak a herh cangmi ni na ṭuannak, na tuahsernak kan herh. Hi kan miphun zong a herhmi si. Nihin ni ah ram 20 ah kan phan cang hna. Ram ṭhangcho, ram rum ai timi, vawlei cung bik ah a ṭhangcho bikmi ram an timi ah ram 15, ram 20 ah kan phan cang. Pathian nih a duhnak an kan neih cu. Khika i a phami kan fale hi nihin ni ah America i Indianapolis lawng hmanh ah khin university siangngakchia a kaimi 150 an si cang. Amah America chungah hin atu an 30,000 an tikah zeizat an si la, a tlawm bik 300 an si cang. Canada, Norway, Denmark ram 20 ah cun zeizat an si la. Kum khat ah a tlawm bik kanmah Chin Laifa hi fimthiamnak hi 500 kan neih hna. Tunu kum 5 ah thong, tunu kum 10 ah a tam tuk. Kan Laitlang Chinland timi cu a bi te. Hi fimthiamnak nih hin ai thap lai lo, Laitlang te hi cu Kawl kan uk lai ka ti kei cu. Kawl kan uk lai ka ti. Ni a sin et ka dihnak an kan tuak hi meithal kan ṭhawn tuk caah si. Kah kan thiam tuk caah zong si lo. Minung thazaang tampi kan neih caah zong si lo. Kan miphun ramdang a phami kan fale dawh an ṭih hna cu. Kan fale dawh an ṭih hna cu. Chin miphun hi dawh an kan ṭih cu nihin ni ah. An phungki pawl nih atu le tu te mangchia an manh i tu khi. A nauphek ah Chin nih a la o chok men ti le he yatha an ti. Yatana zei Chin ti cu. Ha? Yatana. Yataya. Ah, sorry. A Kawl holh hi ka fua pah le no. Mah kong ka chim ah. An chi di cu. An lau cu. Mah cun nang ka hin dai thu i na thu i nai sik peng cu a poi tuk. Mi nih an kan ṭih lio pi ah, mi nih an lau lio pi ah, nangmah le nangmah kai he nai sik cu a poi. Nai sik mi kha cu chia rih law. Zeitik dik nai dawt ṭhan te lai. Nai sik ruangah kan fale kha midang miphun ah an vai kawm dih lai. Kan miphun tlau hnga ding. Kawlram a ṭih tukmi khika ram ah hman ti lo, hika lei a lam hman hnga ding kan ṭih deuh mi si. Kawlram kan uk lai. Kawlram kan uk lai. Human resource. Fimthiamnak ruang miphun cu a hruai cu. Hi vialte Pathian nih an kan timhpiak mi si. Pathian nih an kan timhpiak mi si. Bible ca hna cu keimah nak nan rel deuh lai. Miphun rummi hna si. A thiammi hna si. Fimthiamnak a neimi hna sinah kal u, cawng u, rumnak kawl u, thiamnak kawl u, na miphun na ram kha siam a ti cu. Hi vialte Chin miphun nih 60,000, Malaysia a tel lo, Delhi a tel lo. 60,000 kan phan cang. Hi vialte 60,000 i kan thluak, kan phaisa. Hi vialte kan fale an fimthiamnak, ram 15 fimthiamnak Chin miphun nih kan nei. Ya Kawl cu kan uk lai lo. Ya Kawl cu kan uk lai lo. Ya Kawl meimei hi. Vawleicung miphun ah ka hmuh bik ah phunchia bik an si ka ti kei cu. Ziah ti hmanh u. Cat khu puai a neimi si cu. Fiar puai a neimi cu hi miphun lawng an si cu. Ruat hmanh u ca. Fiarnak puai a neimi miphun cu hi miphun lawng an si. Mifiar miphun hi ziah kan tei lai lo. Kan tei lai. Nan lungdong hlah uh. Khazei nan phak poh ah nan lungdong hlah uh. Pathian nih an kan pekmi, Pathian nih an kan pekmi kan thazaang, kan ngeihchiah, kan fimthiamnak hi kan miphun ca lawng a si lo. Kan miphun ca lawng a si lo. Kanmah nih kan hman thiam hau. Kanmah nih kan tawlrel thiam hau. Zeitin na ṭih ni ni? Na lungleng hlah. Na unau, na rualchan cingla khua zong na ngai ko lai. Na kam i seh rih, kan kam kan i seh rih ko hi. Hi vialte Pathian nih kan miphun caah luatnak, zalonnak, uknak pek a timhmi si. Cacun u le nau, nu le pa hna, ka fale hna, ni nih CNA tiin kan dir, CNF tiin kan dir, nanmah kan i bochan. Nanmah kan i bochan. Nihin ni ah ram chungah kum 2007 hnu kan zei bantuk a khun zong kan la ti lo. A khun zong kan la ti lo. Cu hlan ah cun khuate kip ah dawng khat ah 3000 kan lak. Thantlang peng, Hakha peng, Kawmiu nih an kan pek dih. Kei a hram thawk te ni tiang ralkap lei ka si. An kan pek dih. Cun nihin ni ah mauṭam a tlung i kum 2007 ah kan ram pumpi an ṭam tikah hi paw hi lak awk a si kho ti lo. Kan nu le kan pa hna an har tuk cang hna tikah kan la ti lo i siseh, ramleng ah a ummi kan miphun hi an a za luangluang cang ko. Hi hna nih hi kan dothlennak hi rak kan bawm seh tiah policy kan thleng. Zei le kan tuah? Chinland Club kan tuah. Chinland Club a thawktu cu khoi kan nau Dudu hi ra maw? Ha? Hi anmah hna an si kan nau le tete nih. Hi ka le an ra khua an tuak. Kan bochan cang hna. Sui Uk Ling he. He an thawk. Hi Chinland Club hi zei ka si? Miphun le ram ca khazei ka umnak hmuahhmuah ka ṭuan ve, kai tel ve, ka um sawsawh lo hi ti langhternak si. Hi thlakhat ah fang 10 ti hi kan halmi hna si. Fang 10 na siang lo maw? Hi tluk mizia chia, hi tluk vawleicung ram zong nih a huatmi, fiarnak puai a neimi, a doh komi ah hin fang 10 doh na huam ve lo maw ti ni kan i autermi si. Fang 10. Thlakhat ah fang 10 te khi si. Kum khat ah 150 hi Chinland Club te rak kan luh piak u law. Hi kan dothlennak hi a sau cang i kum 26 chung kan phan cang i kan nupi fale tete kan fale zong siang an kai cang hna hi. Hi siang kai kho lo kan chiah hna si ahcun kan ralkap kha an chuak lai. Kuli rian an ṭuan ve ko lai. Cacun nihin ni ah Kawl cozah kan i chawnh tikah nihin ni ah peace talk kan tuah tikah a ṭhut a ṭheih an ti. Kum 60 chung hi Kawl tamai ah history ah um bal lomi naingai i a ṭhut ṭheih kan phan. Kan i chim cang, kan i ceih cang. Hi cungah a chiat za lengpi hi kan pahnih kan hna ta cang. Panga lawng a tang cang. Hi panga hi kan i nam cuahmah lio si. Hi cungah hin nu le pa u le nau ramleng ummi vialte nih rak kan bawm ve u. Rak kan bawm ve u. Hi kan nupi le kan fale tal cu rak kan bawm u, kan ralkap pawl rawl ei awk ding cu na fang 10 rak kan bawm ti tuzan ah kan au duh awk si. Miphun nih nangmah an herh. An herh bak ka si. Rian a ṭuan khomi paohpaoh hi fang 10 hi naa harh tuk maw? Kan ca cun atu bantuk a ṭhut a ṭheih si cang. Hi ca cun kan miphunpi nih 60,000 ummi miphunpi nih hin, ramdang i 60,000 ummi miphunpi nih hin minung 30,000 nih thlakhat ah fang 10 rak kan bawm men. Ka ṭih lo, ta hi ta dang zong kan ṭih lo. Kan ṭhawng lai. Kan ṭhawng lai. Ca cun zei kan ti hnga, lungdong hlah usih. Miphun le ram ca atu chan ṭhami kan nei. Hika na phak zong na chan ṭhami si. Na fimnak, na thiamnak, na ngeihchiah, na ṭuan khawh ni. Kannih zong nih hi chapter mi hi thlah loin, thlah loin kan miphun le kan ram ca hiti mi kan pek, hiti kan bawmh khawh si ahcun, ngakchia pakhat nu ṭha i kan pek hmai ai lawm, ai lawm mi a mithmai kan zoh tikah kai lawm ve. Cuve bantuk, hi bantuk a herhmi thil ah pe hmanh nai lawm ve lai. Nangmah nai lawm lai, na innchungkhar kha ai lawm lai. Na peng a tlang nai lawm lai i na miphun zong ai lawm lai. Miphun le ram ai lawm ahcun Pathian zong ai lawm hrimhrim. Caan kan dihlak tein hmun khat tein ṭuan ṭi hna usih. Na nun, ka nun caan tawi te ah hin miphun le ram ca rian ṭuan ṭi sawm buin ka bia ka dongter, tampi kai lawm.